Horas ma di hita saluhutna. Tarlumobi pomparan ni ompunta si Raja Lontung. Ia ompunta si Raja Lontung, raja na hansit do damang da. Na hansit do ompunta si Raja Lontung on. Menek dope on nga i ditinggalhon amongna. I ma ompunta si Saribu Raja. Ia ompunta si Raja Lontung on, i ma na tading di Sabulan manang di Banua Raja. Disi ma tano hagodangan ni ompunta si Raja Lontung on. Dung magodang ma ompunta si Raja Lontung on, na di Tombak Longolongo i manang na di Harangan i, marpingkir ma imana. Jala marpangidoan ma imana tu inongna, i ma ompunta si Naboru Pareme manang si Pareme. Inong, angkulangku nunga magodang. Nga naeng nian denggan ahu marhasohotan. Paboa ma jo inong, di dia do boru ni tulangku asa hutopot, inna ompunta si Raja Lontung tu inongna. Alai ro ma mangalusi ompunta si Naboru Pareme. Alus ni ompunta si Naboru Pareme on, molo songon ahu mandok, ndang gogogogona sandiri on manang na malomalona sandiri. Tong do on sada dalan manang bisuk dilean panompa i tu ompunta si Naboru Pareme. Dialusi ompunta si Naboru Pareme ma ompunta si Raja Lontung. Denggan ma i tutu anakku, toho ma na nidokmi. Inna ompunta si Naboru Pareme ma mangalusi anakna on. Ia niluluanmu tu ahu boru ni tulangmu. Songon on ma i amang. Adong do sada inganan paridiidian ni boru ni tulangmon di sada inganan. Inna, laho ma ho tusi. Disi do habian manang biasa boru ni tulangmon maridi-maridi. Alai adong do leanonku boanonmu. Nunga dibuat ompunta si Naboru Pareme sinsin sian jari-jarina on, na so pamotoan ni anakna on, i ma ompunta si Raja Lontung on. Ndang dibereng on dibuat on, disabut sian jari-jarina on. Dilean ma sinsin on tu ompunta si Raja Lontung. Ni on ma amangna, boan ma sinsin on. Laho ma ho tu dompak sadu di sada inganan songon on, songon on, inna. Disi do annon jumpangmu boru ni tulangmi maridi-maridi. Pamasuk ma sinsin on hu jari-jari ni simangidona on. Molo pas do sinsin on tu jari-jarina on, berarti i do boru ni tulangmi. Inna ompunta si Naboru Pareme tu anakna on. Diboan ma tutu sinsin on, laho ma imana tu inganan naung pinatudu ni inongna on. Hape na so pamotoan ni ompunta si Raja Lontung, nunga parjolo laho ompunta si Naboru Pareme mamotong dalan tu paridiidian naung pinaboana i. Nga parjolo imana isi maridi-maridi. Na laho tu isi non i, na tung marmekap, na tung na marbadak, ai so na adong dope pada hatiha i mekap, na tung adong badak. Antong, boasa ndang ditanda ompunta si Raja Lontung bahwa i do inongna? Antong, kan na adong do ilham manang na perubahan dilehon panompa i tu ompunta si Naboru Pareme. Asa ndang ditanda annon bahwa na maridi i inongna. Berarti ndang holan kekuatanna sandiri. Adong sada ilham na nilean ni panompa i manang kelebihan na nilean ni ompunta panompa i di nasida. Ia sahat ma tutu ompunta si Raja Lontung tu inganan naung pinaboa ni inongna i. Ibereng ma isi sada borua na uli maridi-maridi. Ah, on do hape na nidok ni inongki. I ma da tutu, gabe ma. Berarti ho do boru tulangku na nidok ni inongki, ison do hape ho boru tulang. Ro ma jo ho tuson. Asa hupamasuk jo cincin on tu tanganmi. Molo toho do annon pas on, berarti ho do boru tulangki. Ipamasuk ompunta si Raja Lontung ma cincin na niboan on tu jari-jari ni borua na dapotna na maridi nangkaning. Pas jala cocok. Ai tu aha ndang pas ndang cocok. Ai bekas sian simangidona di sian jari-jarina do ibuka ipamasuk ba pas ma tutu. Ujungna, alai nga pas cincin on ipamasuk tu jari-jarina, iboan ma. Ho do boru ni tulangki inna. Iboan imana ma on, ibaen ma gabe dongan saripena. Ah, i ma jo amang. Na manungkun ma jo. Olo. Ndang so itanda pala saotik i inongna, berarti na adong do perubahan i ompunta si na boru Pareme on. Ilean panompa i hira na berubah dagingna, angka sisik ni dagingna songon i gabe muda ibereng. Gabe ma. Di angka inanta na marpanungkun nuaeng. I do na hudokkon nangkaningan i. Molo holan gogo ni ompunta si na boru Pareme do pada hatiha i. Las so ditanda ompunta si Raja Lontung do borua na jumpangna on. Las so itanda do na i do omakna manang inongna. Antong, boasa ndang ditanda? Ingkon na adong do gogo dilean panompa i di ompunta si na boru Pareme. Songon hata nuaeng ingkon na adong do ganti sisik do tu bantuan nami. I ma, ndang mungkin laos ditanda inongna sandiri anggo ndang adong marganti disi pangaruparupaon ni ompunta si na boru Pareme. Antong, hita songonari marpingkir pomparan ni ompunta si Raja Lontung na pitu. Boha, holan hisak-hisak ni dagingna do on, holan kemauanna sandiri do on, gogona sandiri do on. Antong, di halak on na dua pe, tarlumobi di ompunta si na boru Pareme, ingkon adong do perubahan. Manang berubah sisik paling saotik ingkon adong. I ma sian gogo ni panompa i. Marhitehon gogo na sian panompa i, i ma sidohononku, i ma alus ni on. Nga boha inang, nga cocok do tu rohamu? Nga. I ma asa rap hita. Ibuat pe nangkaning ompunta si Saribu Raja ibotona, ndang holan hisak-hisak ni dagingna manang kemauanna sandiri. Ibuat ompunta si Raja Lontung pe inongna gabe parnijabuna, ndang holan kemauanna sandiri, ndang mungkin laos so itanda inongna bah, songon hata sonari, laos so itanda on omakna manang na ise. Antong, na adong do dison gogo manang kelainan dilean panompa i pada hatiha i. I ma sidohononku. Alana, molo songon nangkaning ma hudokkon, songon ompunta na parjolo, molo adong na sala diulahon halak i, holan sama-sama martangiang halak i tu panompa i, ingkon adong sada sungkun-sungkun manang adong sitaonon. Antong, sude on na niulahon ni ompunta si Saribu Raja nangkaning na mambuat ibotona, ulaon ni ompunta si Raja Lontung na gabe inantana ibaen, na inongna gabe inantana, ndang holan hisak-hisak ni daging, ndang holan gogona sandiri. Antong, tong do i asi-asi manang ilham sian ompunta panompa i. I ma na hudok tu angka damang dohot dainang. Ia ompunta si Raja Lontung on berkeluarga ma songon hata songonari, halak on ma na berkeluarga. Ia tubu ni manang gelleng ni ompunta si Raja Lontung on, adong do pitu amang da, pitu ma baoa sada boru. Parjolo ma i Sinaga, Situmorang, Pandiangan, Nainggolan, Simatupang, Aritonang, Siregar. Boruna sada, alai hamulianna dua. Boruna on parjolo ma on muli tu marga Simamora, baru pe muse muli ma muse tu marga Sihombing. Jadi Simamora do parjolo hamulianna, baru pe Sihombing. Ndang Sihombing Simamora inang da, Simamora Sihombing. Jala endena manang dodingna adong do amang, asa huendehon jolo manang hudodingkon songonari. Ompunta Raja Lontung, urat ni Ompung Saribu Raja. Ompunta Raja Lontung, raja na marsahat. Ompu ni ompungki, pitu anakna i, sada boluna i. Ompu ni ompungki, pitu anakna i, sada boluna i. Baen sada ma Sinaga, ndang baen dua Situmorang. Baen tolu Pandiangan, ndang baen opat Nainggolan. Baen lima Simatupang, ndang baen onom Aritonang. Sampudan ma Siregar, Simamora Sihombing ma boruna i. Sampudan ma Siregar, Simamora Sihombing ma boruna i. Ompunta Raja Lontung, urat ni Ompung Saribu Raja. Ompunta Raja Lontung, raja na marsahala. Ompunta Raja Lontung, sigodang pinomparina. Ompu ni ompungki, pitu anakna i, sada boruna i. Ompu ni ompungki, pitu anakna i, sada boruna i. Baen sada ma Sinaga, ndang baen dua Situmorang. Baen tolu Pandiangan, ndang baen opat Nainggolan. Baen lima Simatupang, ndang baen onom Aritonang. Sampudan ma Siregar, Simamora Sihombing ma boruna i. Sampudan ma Siregar, Simamora Sihombing ma boruna i. Gabe ma di angka damang dohot dainang, i ma doding ni taringot partording ni pomparan ni ompunta si Raja Lontung. Jadi na hudokkon di hita saluhutna, godang do mandokkon Sihombing Simamora, inna daong. Tarsongon on do partording ni boasa sai olo mandokkon jolma boru ni Lontung Sihombing Simamora, inna. Tarsongon on asa hupatorang di angka damang dohot dainang. Parjolo do boru ni ompunta si Raja Lontung on marhamulian tu marga Simamora. Alai di tingki na marhamulian boru ni ompunta on tu marga Simamora on, pada hatiha i manang pada tingki i, amangborunta marga Simamora on songon pogos on ma ra pogosna ate, ndang boi dibaen sian adat na gok molo songon songonari, molo songon na jolo i marria. Jadi ndang sude angka desa na ualu umbotosa. Jadi holan na di Homban i ma umbotosa naung marhamulian boru ni ompunta on tu Simamora. I ma pada hatiha i, molo songonari, ba angka na mora da, angka Simamora da, angka amangborunta, angka na jagon, angka na gabe sude on. I ma molo amangborunta Simamora. Solpu ma i, marhamulion ma muse boru ni ompunta on tu marga Sihombing. I do sai didok Sihombing Sibolak Pati inna, ai na godang do angka bagasanna. Pada hatiha i, lae songonari pe tong do angka marga Sihombing, angka na mora da. Sigodang bagasan on Sihombing on, mulai sian na jolo sampe sonari. Jadi sarupa do Sihombing on dohot Simamora nuaeng on, angka sigodang bagasan, angka pararta do na amang da. Jadi di na marhamulion boru ni ompunta on tu marga Sihombing on, ala godang do tingki ni sihumisikna, godang artana. Tor ibaen songon hata nuaeng, tor ibaen sian adat na gok. Jadi desa na ualu pe iboto naung muli boru ni ompunta on tu marga Sihombing. Jadi i do i umgodangan umbotosa na muli on imana tu Sihombing. Jadi didok ma Sihombing Simamora. Anggo sitoho ni sitohona, Simamora Sihombing. Parjolo do Simamora, baru Sihombing da inang da dohot hamu amang. Jadi pitu ma pomparan ni ompunta si Raja Lontung, sada boruna. Toga Sinaga, Toga Situmorang, Toga Pandiangan, Nainggolan, Simatupang, Aritonang, Siregar, pamoruonna ma i Simamora Sihombing. Jadi di hita pomparan ni ompunta si Raja Lontung, hupangidohon gomos di hita. Sabotulna lungun do roha do amang dohot hamu inang. Sai torop hita pomparan ni ompunta si Raja Lontung i. Alai lak so adong do hita mambaen parsadaan ni si Raja Lontung pe manang punguan ni si Raja Lontung, ndang adong. Taida angka marga-marga na asing jala pomparan ni angka ompunta na asing. Adong punguan ni Tuan di Bangarna, punguan ni Narasaon, Parna, hape hita sai torop hita amang tahe. Jadi na hudokkon, hupangidohon dohot gomos di hita pomparan ni ompunta si Raja Lontung na pitu dohot boru Simamora Sihombing. Baen hita amang hasadaon di hita, jala tapatuduhon ise do ompunta si Raja Lontung i. Molo pe tung naung marsibuatan pomparan ni ompunta on, boha ma baenon amang? Nga i haroa talenta di hita dilean ompunta panompa i, runduk ni amena do inna gabena. I ma haroa turpuk di hita pomparan ni ompunta si Raja Lontung. Molo tung pe amang dohot hamu inang naung marsibuatan, patuduhon hita ompunta si Raja Lontung i tu liat portibi on, i do na hudok tu angka damang dohot dainang. Jala pangelekelekna marhite ende, adong do tong huendehon dison amang da, rap ma hita mambege damang dohot dainang. Mangido do hami pomparanmu tu ho ale ompung Saribu Raja. Asa tonggohon hami tu mula jadi na bolon i. Asa tonggohon hami, hami pomparanmu. Asa marsiantusan hami on. Mangido do hami pomparanmu tu ho ale ompung Raja Lontung. Asa tonggohon hami tu mula jadi na bolon i. Asa tonggohon hami, hami pomparanmu. Asa marsiantusan hami on. Asi roham ompung, ompung Raja Lontung, di hami angka pinomparmu. Asi roham ompung, ompung Raja Lontung, sai anggiat ma marsiantusan pomparanmu. Gabe ma di angka damang dohot dainang, songon i ma dodingna, horas ma amang da. Horas, horas, horas.